35 tahun kata bapak baru pertama kali makan paket itu. Oke hey like Assalamualaikum Pagi-pagi dari rumah udah langsung on camera Jadi pagi ini uh, Rika Adjuster menyapa teman-teman semua dari rumah pagi-pagi Dan dengan muka ngantuk, muka bantal gini ya guys Ini udah akumulasi dari rasa capek yang kemarin Sudah berhari-hari yang lalu Tadi malam dikasih obat, bisa tidur Tapi jadinya matanya nih, matanya begini <laughs> Sekarang kita lagi ngapain sih hari ini jadwalnya kita adalah ngumpulin koper dan sebelum kita berangkat kita checking ulang kita checking ulang karena kemarin ada revisi apa aja yang perlu dikumpulkan ternyata nggak cuma satu koper yang dikumpulin yang dikumpulin ke sekretariat hari ini itu koper besar ini dan tas tenteng akhirnya jadi kita riset ulang isinya apa aja kita pastikan lagi apakah ada yang kurang atau tidak yang kita isi di tas tenteng ini Terus di tas koper juga kita ceking-ceking ulang Dan akhirnya semuanya tasnya penuh juga guys <laughs> Kita nanti mau berangkat jam berapa mas Jadwalnya itu dari mulai jam 5 pagi sampai jam 12 siang Untuk pengumpulan koper ini guys Jadi nanti kita akan datang biasanya kita lebih nyaman enak siang-siang karena kita masih mau malas malasan di rumah jadi ya agak siangan kita berangkat pagi ini kita cekin cekin ulang Mas, isu taruh di mana punya aku ini, ya. ini. di sini ini obat obat ini anu oh iya nah, jadi kita bawa ini mas satu ya ini satu ya ini satu Pak Riko tadi malam tak direquestkan apa namanya pelembab juga di sana guys dari dokter kulitnya tadi malam buat Pak Riko pelembab pakai pelembab yang sama kayak aku kalau di sana apa nanti panas gitu kan jadi Pak Riko aku suruh pakai ini <laughs> ini bukan make up bukan berdandan ya tapi ini perawatan untuk kulitnya biar nggak bledak beludak itu nanti di sana dan cuacanya beda orang di sini aja udah kepanasan nah kalau di sana tapi Bismillah nanti Allah kasih pertolongan dibikin adem aja gitu ya ini ya ini nanti di anu di tas apa namanya tas paspor atau iya tas paspor ya atau tas tenteng oh ya kita pasti pakai ini kalau setelah mandi soalnya aku bawa juga harusnya ada tasnya khusus yang ini ya kering kering gini ya harusnya Ada tapi ini tapi kan jadinya kayak carut carut marut gitu bantahkan jadinya ngomong ini kayak ini sisnya obat obatan tadi malam juga nih bawa obat-obatan dari dokter karena kemarin alerginya kumat guys udah mau berangkat eh kumat lagi oh bawa, -bawa obat ini obatnya dari dokter terus oh, yang obat-obat untuk biasanya ini ada vitamin ada aku bawa vitamin C eh, juga tapi ter... nggak sih <karena> vitamin Oh, iya, ya, bawa multivitamin juga vitamin C. Ini aku masih ada stok vitamin D sedikit tapi nanti beli lagi. Langsung nih kalau aku mah gitu kan? Kita hm? simin bawa, oke? Okay. Bapak kita simen terus aku bawa. Harus cepat ya kota obat ya. Kenapa pakai plastik gini? Iya, aku masih belum fokus untuk obat-obatan soalnya. Terus uh, ada ini pamol kalau di sana nanti kecapean kok pusing-pusing terus demam meriang pakai ini. Terus apa lagi? Pak itu obat apa Pak? Uh, ini enggak obat apa? Stap apa sih tapi buat kolesterol kita? Oh ya. Simpastatin terus ada dramamin atau inilah kok yang kayak mau mual musim mabok gitu nanti bawa juga. Oke. Iya ini pamol aku bawa pamol paracetamol para Oke, dan vitamin-vitamin guys nih, ada Bcom E, E Beconset. Ya nanti kalau apa yang kurang kita beli lagi. Lip balm, lip balm ini aku harus selalu sebisa, ya. oke? Nih guys, lip balm tuh oh, aku pakainya ini, setamet banget terus ini krimnya apa aja yang aku bawa harusnya ini dikasih krim buat kaki juga dia enggak pecah-pecah dan enggak ini krim terus ini pagi surya oh ya yeah. krim pagi krim siang pelengkap hadir surya. Oke, okay. oke. Okay. Okay. Aku pikir-pikir dulu ini krim krimnya gimana bawanya supaya nggak berantakan ya guys. Jadi kita mau berangkat tetap nunggu siang. Akhirnya karena apa? Karena di hari ini hari Ahad ya ada arak-arak di depan rumah tuh lagi pada kumpul semua. Karnaval, Karnaval Muludan ya Maulid Nabi kan ini. Sekarang kita lihat yuk di depan sana kayak apa. nonton dari. <laughs> coba ke sini, Bu. Eh, Bu latihan Tuh. Ini lagi pada standby, belum mulai jalan, Guys. Ini ada apa ini? Ki apa iki? Naga, Bu. Apa? Aku apa sini ular naga ya. Nih. Ikan bawal. Eh, bukan ikan piranha. Ini ada ikan apa lagi? Coba. Sekarang kita coba lihat ke sini, yuk. Oh, ramai banget tuh. Oh, panjang banget ini. Tadi pagi, tadi pagi ini waktu pagi aku tonton masih belum banyak. Ini sampai ujung. Sudah pesantren. <San> jam 9 berangkatnya. Kita nggak bisa keluar kalau ini belum mulai. Nah, <San> guys, jam 9 nanti ini mulai jalan aja ya ini burung unta ya maksudnya. ada badak bercula satu ada banteng ini yang burung untanya tuh lo tinggi banget ya allah <laughs> burung untanya gede banget ini melu nih arah arah nih melu arah nih di sana Yunah ngetok naga naga oh ini dalam rakan apa Yunah mulut kita oh

Oke, Pak Eto nginjek nih misalnya resek-resek ngemerik ini gitu Pak Eto. Seng bayam-bayam, seng bayam-bayam kena di jalan tinggal. Oke, seng gila guys, lu, anu tunggulan-tunggulan bayam, tinggal, oke. Yuk, nak seng bayam ring ya, toko, okay. okay. di okay. jalan okay. gedol.

Oke okay guys, jadi kita nggak bisa nonton guys. Duduk kecokot guys, kecokot, kecokot, kecokot. Dalamnya apa sih? Oh, warna kaya. Okay, like carnaval, okay guys, Yuna kerap nonton karnaval kayak guys. Alhamdulillah akhirnya setelah duhur kita bisa keluar berangkat Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar Ya Akhirnya Jadi Karena filenya nggak aku sajikan secara lengkap guys Cuma cuplikan-cuplikan ya Kenapa? Oh, ke kanan Ke kanan Iya nanti tak telepon habis ini Oh disana omis buber Buber mau mampir dulu ke ekspedisi Dakargo nah, mau kirim wajan. Bisa pakai obat mata. Ya, alhamdulillah. Yo. Oh, Nih, oh. Nek, yang punya aku yang mana? Yang hitam apa yang kuning? Gak, keliru. Yakin? Mm hm. Ya, <laughs> ini ini tapi kang ini tak gelondong sendiri. Sudah, sudah. sendiri. Bismillah. Turun enggak apa-apa, Mak. Tinggal nggih, Mak. Pak nggih. Bismillah. Sendiri-sendiri lah nanti. Ya. Permata Nur Hijau. Ya kita terakhir sendiri. Menunya mana di sini? Kita mau makan sore dulu guys. Bapak Mama bapak mama mau steak daging sapi atau ayam sapi. Kalau bulky bapak lihat <laughs> itu Nih, kalau yang ini ini bulky ini jadi daging yang dicincang terus dikempelin terus di uh, di asap oh uh -huh. minumnya orange guys mau gasmita Enggak apa, apa dimakan bareng bareng belum kita tanya review dari bapak gimana pak rasanya pak <tuh. tuh>. empuk kan bisa dikunyah kan pak bisa. Kalau <laughs> oh, ya, sekarang mama. <laughs> bisa nggak? Motongnya bisa nggak? Bisa. Oh, iya. tahun. Baru kali ini kita Tapi tahun karena bapak baru pertama kali makan <laughs> <laughs> <Kami cipinnya>. <laughs> Iya. <laughs> besoknya bawa kaki kaki ini siapa yang <tuk> mau sama nasi mama mau iya dah ya udah ya, ya, sekarang aku mau makan dulu guys Guys, sekarang mau jemput Bu E ke Budur, Guys. jemput Bu E buat nginep di rumah, Guys.